Croeso cynnes iawn i chi, i gynifer ohonoch chi, ar ran Cymdeithas Carnhuanawc, un darlith eisteddfodol flynyddol. Pwy oedd Carnhuanawc tybed? Wel, Thomas Price Carnhuanawc oedd un o'r cyfranwyr mwyaf i fywyd diwylliannol Cymru yn hanner cyntaf y bedwaredd ganrif ar 15, ond dwi'n credu bod e'n fwyaf adnabyddus fel awdur y gyfrol Hanes Cymru, sef yr ymgais i ysgrifennu hanes Cymru mewn ffordd ysgolheigaidd, felly yn seiliedig ar dystiolaeth, yn ytrach nac ar ddychymyg, fel oedd ambell un o'i flaen wedi dewis wneud. Ond hefyd rhywun oedd credu'n gryf iawn y dylai hanes Cymru fod yn hygyrch i'r werin. Ac oherwydd hynny pan gyhoeddwyd Hanes Cymru, gwnaed hynny fesul darnau misol neu chwarterol, dibynnu faint o'r gyflym oedd Carnhuanawc yn sgwennu, felly oedd pobl yn medru prynu Hanes Cymru allan o'i cyflogau ac fe werthwyd llawer iawn o'r copiau i'r werin bobl. Ac mae'r syniad yma o wneud hanes yn hygyrch i'r werin yn dod â ni at yn siaradwr yma i ni'n hapus iawn i groesawu Bob Morris, bydd yn adnabyddus i fawr iawn ohonoch chi. Mae'n rodor o Bwcheli, dwi'n credu, bydd e'n gywiro fi os dwi'n cael hwnna'n anghywir, ac mae e wedi bod yn ddarlithydd yn myd hanes Cymru yn bennaf yn y hanfyd hanes am rai blynyddoedd yn y Coleg Normal ac yn y Brifysgol. Bellach, mae e'n diwtor llawrydd, fel disgrifiodd i sefyllfa i ni. Mae'n adnabyddus iawn am yr sgyrsiau a'r darlithiau mae fe'n cyhoeddi. Eto, yn y traddodiad o wneud hanes yn hygyrch i bobl gyffredin, yn hytrach na cyfyngu hanes o fewn muriau prifysgol. Mae e wedi bod yn awdur toreithiog hefyd ar hyd y flynyddoedd ac wedi ysgrifennu nifer o lyfrau ar hanes poblogaidd ar hanes Cymru gan gynnwys tipyn o'n hanes terfysgoedd Cymru. Wel, dwi'n bod a ydy hanes terfysgol Cymru yn mynd i ddod mewn i'w ddarlith heddiw gewn ni weld. Mae yn llywir gyda llaw fforwm hanes Cymru sydd yn tynnu at ei gilydd gwahanol gymdeithasau fel Cymdeithas Carnhuanawc sydd yn arbenigo mewn coffau rhyw ardal neu hanes rhyw ardal neu hanes rhyw unigolyn ac yn y blaen. Heddiw, i bwnc yw y syniad o Gymry. Dehongli stori'r genedl cyn y flwyddyn 1800. Felly, heb oed i mwy, a gaf i gyflwyno a nawch chi groesawu Bob Morris. Diolch. Wel, gai ddiolch am y croeso a gai ddiolch am y gwahoddiad garedig gan Cymdeithas Carnhuanawc i draddodi y ddarlith yma, y pnawn yma. Y syniad o Gymry. Beth oedd pobl Cymru ganrifoedd lawer yn ôl yn meddwl oeddan nhw? Pwy oeddan nhw? Yn dybied oeddan nhw. Dyna lle dwi isio cychwyn. Ac mi oedd yn llyfr ni yn sôn am y parchedu Thomas Price Carnhuanawc. Mi oedd o wedi pori yn hen hanes Cymru, yn ysgolheigaidd a hefyd y traddodiadau, ac wedi trio dod â chyfanwaith yn ei lyfr hanes Cymru o yr holl draddodiadau ysgolheigaidd a rhai mwy gwerinol oedd yn rhan o batrwm a gwead bodolaeth a hanes y genedl. Ond dwi
yn mynd yn ôl i gerall Gymro yn y 18fed ganrif, oedd wedi gwneud astudiaeth fanwl o'r Cymry ar ei daith drwy Gymru ac wedyn llyfr o'r enw Disgrifiad o Gymru, sgwennwyd ganddo fo yn Lladin. O'na sôn yn y ddarlith o'n blaen i rwan am anthropoleg, syrfe anthropolegol Gymru. Wel, mewn ffordd, anthropolegydd oedd gerall Gymro yn yr astudiaeth nath o rinweddau a beiau y Cymru. Ond un o'r pethau ath o ar ei ôl oedd enw'r Cymru. Mae hwnna rhywbeth eitha sylweddol. Iddo fo, roedd yr term oedd yn cael ei ddefnyddio gan Loegar, sef y waliau neu walensis am y Cymru. Roedd hwnnw'n sarhad, achos term gan yr hen eidl Sacsoniaid am bobl estron oedd y term hwnnw. Ac iddo fo, y term priodol oedd Cambria a Cambrensis, ac felly mi driodd o hyrwyddo yr enw hwnnw. Ac wrth gwrs, descriptio Cambria ac itinerarium Cambriae oedd enwa y cyfrola sgwennodd o am Gymru. Felly oedd gerall yn sylwebydd craff, ac mae gen efo stori hynod o ddiddorol am gyrch milwrol gan y brenin Harri'r Ail i Gymru yn y flwyddyn 1163. Ac ar y daith honno, dyma fo'n dod ar draws hen ŵr yn ardal Pencader. A mae'r hen ŵr hwnnw yn troi ato fo, ac mae o'n dweud fel hyn. Mae o'n dweud, ac nid unrhyw genedl arall, fel y barna fi, amgen a hon o'r Cymru, nac unrhyw iaith arall, ar ddydd y farn, a fydd yn ateb dros y cornelyn hwn o'r ddaear. Yn Lladin, wrth gwrs, oedd Gerallt yn sgwennu. Rwan, mae'r dyfyniad yna yn dod i safiad yr hen ŵr o Pencader wedi dod yn enwog yn y treftadaeth. Ond mae yna baradocs rhyfedd yn y stori. Achos mi oedd yr hen ŵr o Pencader yn milwr o'n dipyn oed o, milwr yn myddin y brenin, yn trafeilio efo byddin y brenin, mewn cyrch milwrol yn erbyn yr arglwydd rhys, sef Rhys a Chrythu. Felly roedd hwn mewn ffordd yn gweithio i'r brenin, ond doedd yn gweld unrhyw angysondeb yn hynny, ynde? Bod y brenin yn ymerawdwr aml genhedlig, eto roedd o'n perthyn i'w genedl ei hun a'i genedl oedd bia y tir neu lluodd hwnnw. A mae hwnna, dwi'n meddwl, yn arwyddocâl iawn. I fynd yn ôl ymhellach, y tystiolaeth llenyddol cyntaf sydd gynnon ni o Gymru ei hun, a mae'n debyg ma'n Nghymru ysgwennwyd oedd gwaith Lladin eto gan y mynach Gildas, De Excidio Britanniae, sef sut y trechwyd y Britanniaid, a'r hen enw y Britanniaid i cael ei ddefnyddio yn Cymru am ganrifoedd lawer. Ac yn y gwaith hwnnw, mae Gildas yn dweud bod y Britanniaid, achos do'n e'n sôn am Gymru amser hynny, y Britanniaid oedd yn rheoli Prydain gyfan wedi bod, ond yn ystod cyfnod Gildas ac yn y ganrif cyn Gildas, roedd rhan helaeth o dir Prydain wedi cael ei golli gan y Britanniaid ac wedi disgyn i ddwylo goresgynwyr o'r tu allan, ac oedd y broses yn dal i ddigwydd. Os ydych chi weld y map fel gyda chi, Gwyddelod yn orllewin Gymru, y Sacsoniaid, y Trwthiaid a'r Angliaid wedi meddiannu rhan helaeth o ddeddwyrain Prydain, ac wedyn o gyda chi'r Scotiaid a'r Pictiaid, y Scotiaid o Iwerddon yn wreiddiol, wrth gwrs, a'r Pictiaid yn ymosod ar draws Clawdd Hedrian ac i ogledd Prydain. Ac felly mi oedd hyn yn digwydd, ac mi oedd Prydain wedi colli llawer o dir yn y cyfnod yna. Rwan, dim hanesydd oedd Gildas, oedd pregethwr crefyddol. Ac iddo fo, arwydd o gos gan dduw oedd hyn ar y Brythoniaid am ei bod yn bobl bechadurus. Nid y bobl i gyd, ond oedd ei harweinyddio nhw yn bechaduriaid. Mi oedd yr eglwyswyr iddo yn llwgwr ac yn ddifater.
ac mi oeddwn ni lan bastio nhw fel proffwyd o'r Hen Testament. Un o'r targedau ganddo fo ydy mewnbwn Gwynedd, brenu un o'r frenhinoedd mwyaf pwerus y Britaniaid ar y pryd yn y 6ed ganrif pan oedd Gildas yn sgwennu hwnna. Mae'n debyg mae yn ei ganwy oedd prif lys mewnbwn Gwynedd. Oedd o'n dyyrn eithriadol o Grylon, oedd o'n ddyn anfoesol, ond eto, medda Gildas, oedd o'n ddyn hynod o ddysgedig, ynde? Oedd genoch chi'r paradox yma yn perthyn iddo fo. Wel, rwan, ar ôl hynny, does a ddim neb yn sgwennu hanes y Britaniaid fel Britaniaid am dair canrif arall. Dyn o'r enw Nennius, os ydym ni'n derbyn yr enw hwnnw, dydy'r rhan fwyaf llawysgrifau ag y rei hynna ddim efo enw awdur arnyn nhw o gwbl. Ond mae'r enw Nennius yn gyfleus achos mae yn ymddangos ar ambell i lawysgrif. Mi sgwennodd o Historia Britonum, sef hanes y Britaniaid. Dim y Cymry, ond y Britaniaid unwaith eto, pobl oedd bia ynys Prydain, dechreuodd o'n i gweld chi. Rwan, dwi wedi rhoi llun a Bargela fan hyn, achos mae'n bosib, mae yna rei haneswyr yn awgrymu, mae yn Abergele ysgwennwyd yr Historia Britonum, gwaith Nennius, achos mi o'na fynachlog yna, rwla o gwmpas Libart, eglwys Mihangel Sant. Dyna chi eglwys Mihangel Sant o fanna. A mae hen iard y Prif Hotel, sydd wedi cael erbyn heddiw, mi oedd yr hen iard o'n arfer bod yn rhan o dir yr eglwys. Felly mae'n bosib, mae'n fanna oedd yr hen Nennius yn sgwennu. Ond beth yna, mae o'r wan yn mynd i fanylder ynglyn â be ddigwyddodd i Brydain i'r Britaniaid godi gafal. Mi oedd cwbl oedd Gildas wedi dweud, mi oedd na ryw dyr dalch wedi gwahodd y Sacsoniaid i mewn i'r wlad. Wel, mae'r stori'n llawnach o lawar gan Nennius. Mae'n rhoi yr enw iddo fo, Gwrthair, bod Gwrthair wedi gwahodd llwyth o Sacsoniaid yn cael eu harwain gan Hengist a Horsa mae'n debyg. Mae enwa chwedlonol cwbl ydy Hengist a Horsa, a bod nhw wedi troi yn erbyn i cyflogwyr ac wedi meddiannu rhan helaeth o ddwyrain a de ynys Prydain. Felly mae'r stori honno ganddo fo hefyd sy'n rhoi hanes Dinas Emrys sy'n hanes o weledigaeth a gafwyd pan at Gwrthair rwan wedi copi dir y Ne Lloegr yn ffoi i Eryri, ac mae o'n trio codi caer ar ben Dinas Emrys, a mae o'n methu, mae'n disgyn bob gafal. Ac yna, maen nhw'n cael gafal ar fachgen ifanc o ardal Caerfyrddin o'r enw Emrys, ac mae o rwan yn dod yna ac yn deud sy'n gobaith o codi caer fan hyn. Mae yna lun mawr yn y gwylo, ac felly maen nhw'n cloddio nawr, maen nhw'n ffendio'r llyn, maen nhw'n ffendio y lliau mawr, ac yn y lliau mawr, mae gennym ni ddwy ddraig fermes ydi o'n lladu. Sy'n awgrymu rhywbeth fatha neidar neu sarf neu un o brig enwa, ond mae draig yn enw gwell yn byd. A mae yna ddwy draig yn ymwlad yn erbyn ei gilydd, y ddraig wen a'r ddraig goch. Ac bod yr hen ddraig goch wedi cael cweir lawar gwaith, yn y diwedd mae'r ddraig goch yn troi tu min ac yn hel y ddraig wen. Felly dyna lle da ni'n cael y storïau arbennig yma am y tro cyntaf. Mae Nennius hefyd yn deud wrthyn ni bod Gwrthair na fi holl bechodau, a mae Garmon Sant yn dod i mewn i'r stori. Mae Garmon yn trio i helpio, yn trio i gael i arwain o'n ôl a lwybrau ffyr. Ond yn y diwedd, mae'n anobeithio ac mae Gwrthair a'i deulu yn cael ei lladd mewn tân yn y gaer oedd gynno fo. Tân o'r nef yn dŵad ac ysu y cwbl lot. Felly, mi oedd Prydain felly a'r Britaniaid. Mi oedd Britaniaid yn hawlio mae nhw oedd bia ynys Prydain i gyd. Nid jyst Cymru. Doedden nhw'n gweld eu hunain fel deiliaid gwlad Cymru. Ac bod nhw wedi colli llawer o Brydain, mi oedd y cysylltiadau efo llwytha a teyrnasoedd Brythonaidd eraill yn bwysig iawn. Enghraifft yr hen ogledd, fel da ni'n weld yn fama.
y Gododdin, y Fotadini, Ystrach Clud a Lleged a teyrnasoedd fel Elfed. Rhaid i gyd wedi'w colli erbyn tua canol neu ddiwedd y 7fed ganrif. Ond mi oedd y cysylltiadau rhwngthyn nhw yn bwysig iawn iawn. Ac yn ystod y cyfnod yna, y datblygodd yr iaith Frythonaidd yn yr iaith Gymraeg, achos mi oedd yr iaith Gymraeg wedi tyfu, so yna dal gysylltiad rhwng Cymru a'r hen ogledd, a dyna pam bod gynnwch chi Cymbria a Northumberland, y Cymbreg, iaith y pobl, hen iaith pobl Cymbria. Rwan, yn y darn llenyddol nesaf sydd yn rhoi yn hanes a'n treftadaeth ni, mae gennych chi lyfr Aneurin efo cerdd ryfeddol, neu cyfres o awdlau, dweud y gwir, ydy'r Gododdin yn hytrach na dyn gerdd. Ac fysa chi'n disgwyl mewn cerdd ryfelgar fel hon, lle mae ysbryd rhyfelgar yn ymdreiddio drwyddo. Fysa chi'n cael sôn am genedlaetholdeb danbaid. Ond y gwir amdani oedd, mae nid gweld fel un genedl oeddan nhw, ond fel cyfres o deyrnasoedd Brythonaidd. Oedd gennych chi'r Gododdin, y Fotadini, oedd gennych chi Ystrach Clud, oedd gennych chi Elfed, ac oedd gennych chi Wynedd a Powys. Oedd gennych chi rhain i gyd, a mi oedden nhw gyd yn cyfrannu, neu rei ohonyn nhw, i'r frwydr yma. Felly yn y fyddin a mynyddod mwynfawr ar nhw, i ymladd i gatraeth, i'r frwydr drychinebus honno. Oedd gennych chi rei o hen ogledd, oedd gennych chi Blaen o Dineifydd, sef prifddinas y Gododdin, Bibon o ardal Meriniddew, sef y ffyrdd y ffordd, Gwen a Gwriad a Gwrien o Fryn Hyflaw, ond wedyn oedd gennych chi rei dod o Gymry. Tidfwl o Efionydd, Teithlyw o Fôn, Eiddef a Gathwys Hir o Rufoniog a Chynfelyn o Wynedd. Yr unig broblem efo rhain ydy, gan fod y gerdd yma wedi cael ei thraddodi ar lafar am hir iawn cyn cael ei sgwennu lawr. Dydan ni ddim yn siŵr pa faint o'r enwa yma oedd yn y gerdd wreiddiol ac faint ohonyn nhw gafodd ei ychwanegu wedyn, achos oedd o'n destun clod ac anrhydedd i unrhyw fardd i draddodi, i adrodd, i lefaru'r Gododdin yn y llys. Mae yna sôn am Gymru yn hanes Llywar Hen sydd i'w gael yn llyfr du, Caerfyrddin. Cerdd am Llywar Hen, hen filwr, trasi, sydd wedi colli ei holl feibion o'n dyn gwen, a mae o'n anfon gwen i'r frwydr yn y diwedd, a mae o'n colli gwen hefyd. Ac yn y cerddi yma, mae'r cerddi yn sôn am yr hen ogledd, ond mae e hefyd yn sôn am bywys. Mae yna gysylltiad rhwng y ddau ran ohono fo. Ac yn un englyn i pyll un o'i feibion, ac englynion, cyfres o englynion tair llinell ydi'r rei. Mae o'n dweud fel hyn, pedea i Gymru fyddin Lloegr, a llawer o bell bro. Dangosau pyll bwyll ydyn nhw. Hynny di, mi efo rhai gwairdd. Dyna mae o'n dweud yn syml iawn. A dyma y tro cyntaf da ni'n gweld yr enw Cymru fel gwlad, yn hytrach na Cymru fel y pobl, lle felly. Mae'r ail un yn fwy tebyg o gyfeirio at y bobl. Cyn byn gefn facalog o fo hun yn ei henaid, cyn byn gefn facalog byn hyn, a croesawu ym mhob llys, ym Mhywys, Paradwys, Cymru. Rwan, mae Sir Ifor Williams yn meddwl mai am y Cymru, Paradwys y Cymru, mae yn feddwl o fan hyn yn hytrach na'r wlad. Ond mae cyngor Sir Powys wedi bod yn defnyddio Powys, Paradwys, Cymru yn effeithiol iawn am nifer o flynyddoedd, a dwi'n meddwl na fedrwch chi'n cael hysbyseb gwell na'r teitl yna. Erbyn yr 9fed ganrif, mi oedd hi'n amlwg bod yna ddwy dyrnas bwysig yn Lloegr oedd yn gwasgu ar y Cymru, sef Mercia yn y gogledd a Wessex yn y de, a Wessex yn y diwedd nath drechu Mercia hefyd. Rwan, mae yna rei haneswyr y diweddar Rhys Davies wedi awgrymu hyn,
Ac yn ddiweddar, mae Helen Fulton, y Dr Helen Fulton, wedi awgrymu'r un peth. Yr hyn nath greu Cymru mewn ffordd, oedd bod nhw wedi cael eu cau mewn i'r darn yma o dir, yn hytrach na medru meddiannu y gweddill o Gymru. Ac un o'r brenhinoedd fuon nhw wedi amddiffyn Cymru oddi wrth ymosodiadau y Mersiaid yn arbennig, oedd Rhodri Mawr yn y 19th ganrif. Oedd Rhodri Mawr yn aelod o linach bwysig iawn yn hanes brenhiniaid Gwynedd. A'i fab o, Anarawd a Rhodri, sy'n llawer o sôn am Anarawd, ond mi enillodd y frwydr fawr yn erbyn y Mersiaid yn ymyl Conwy, lle enw Cymru yn Conwy yn y flwyddyn 881. Oedd o'n ffigwr pwysig iawn, ac oedd o'n cael ei galw yn y chroniclau yn brenin y Brytaniaid. Nid y Cymru, ond brenin y Brytaniaid oedd y teitl oedd nhw'n rhoi iddo fo. Ond rwan, yn y flwyddyn 893, mae o'n penderfynu talu gwrogaeth i'r brenin Saesnig fwyaf pwerus ar y pryd, sef Alfred Dawr, brenin Wessex. Ac mi oedd o yn gweld hynny, mae'n debyg, fel carn strategol werthfawr yn real politig y cyfnod. Achos mi oedd o, mi ffendiodd o'n fuan iawn wedi talu gwrogaeth i Alfred, oedd Alfred y gadael iddo fo wneud beth i'w fynno fo oedd i fewn i Gymru. Ac fe ddefnyddiodd o hynny y rhyddid hwnnw i ymosod ar ei gymdogion ac i feddiannu. Enghraifft, mi roedd o'i frawd Cadell yn frenin dyfed yn y cyfnod yma. Cadell, wrth gwrs, yn dad i Hywel Dda. Rwan, y rhyddid yma roedd y tywysogion yn gweld oedd nhw'n ei garn, brenhinoedd fel oedd Anarawd a Cadell. Eto, doedd pawb ddim yn gweld hyn yn yr un modd, drwy'r un sbectol. Ond a lawer o Gymru yn gweld yr holl syniad o dalu gwrogaeth i frenin Lloegr yn gwbl wrthu yn siarhad. Ac mae ddarn pwysig o lenyddiaeth sydd yn cofnodi hynny yn fyw ac yn dambaid iawn, sef cerdd hir o'r enw Armes Prydain. Ac fe gyfansoddwyd honno tua diwedd y 930 yn deheubarth ma'n debyg, ond rwla yn Cymru bron yn sicr, a mae'n gerdd ymfflamychol tu hwnt. Be maen nhw'n drio wneud ydy codi gwrthryfel, cael cyngrair o'r gwledydd Brytanaidd i gyd, yr hen ogledd a Cymru, a Cherniw, a Llydaw, a hefyd y Gwyddelod o'r Alban, yr llychlynwyr o ddilyn ac o ogledd Lloegr, i gyd i ddod efo'i gilydd i droi yn erbyn brenin Lloegr. A brenin Lloegr ar y pryd oedd Athelstan, brenin Wessex. Fo oedd yr ymerawdwr, oedd yn cyfri hyd yn ymerawdwr, nid yn frenin cyffredin. Dyma chi ddarnau arian Athelstan. Diolch yn cael ei enwi yn y gerdd Armes Prydain, mae'n cael ei alw yn y Mechdain, y llywodraethwr. Rwan, pam bod yr atgelledd na tuag ato? Wel, mi oedd o yn mynnu bod brenhinoedd Cymru yn mynd i'w lyso yn fyny, ond y peth oedd yn taro, y peth oedd yn dan ar y croen, oedd bod y Cymru yn gorfod talu trethi iddo. Oedd yn gorfod talu trethi i frenin Lloegr. Ac mae yna ddarn o'r gerdd sydd yn sôn am wrthini y syniad yna. Da ni'n gwybod faint oedd yn dalu, di'r gerdd ddim yn sôn. Ond mae yna dystiolaeth yn un o groniclau Lloegr, lle mae dyn o'r enw William o Malmesbury yn disgrifio treth gododd Athelstan yn flwyddyn gyntaf denasiaid yn Henffordd ar yr holl Gymru oedd wedi talu gwrogaeth nhw. 20 pwys o aur. 20 pwys o aur yn ffortiwn yn dydy. 300 pwys o arian. 5,000 ar hugian o chen, feddylwch chi 5,000 ar hugian o chen. A canifar bynnag a fynnau o gwn hela. Dyna chi'r dreth oedd yn cael ei godi yn Henffordd, ac mi oedd hynny yn ddigon i ddigio y brenhinoedd Cymraeg. Rwan, dyma awdur Armes Prydain yn dweud fel hyn
yn un o benillion y gerdd. Meirion Caergeri. Caergeri ydy Siren Sester yn Sir Gaerloyw. A'r meirion ydy'r enw am rif neu swyddog o dan y drefn Saesnig. Y cyfateb i'r maer y meirdref Gymreig neu'r maer diswail. Felly swyddog gweinyddol oedd yn casglu trethi. A mae o'n dweud rwan, meirion Caergeri yn drifrif gwyno rhai mewn dyffryn ar fryn hyn ni wadant, nad yn ddoeth i agor peddyddon y ddeithant, trethau o glwyfau ac ymyllant. Hynny ydy, dim cael trethi nid nhw, ond pan wnaethon nhw groesi afon Peryddon i ddod i Gymru, chwaer gawson, clwyfau gawson gan y Cymry. Ac afon Aber Peryddon, gyda llaw, ydy afon angau, enw arall am afon angau ydy Aber Peryddon. Achos fasan nhw'n croesi afon o'r enw Peryddon, croesi afon gwy fasan nhw i ddod o Sir Gaerloyw i mewn i Gymru. Rwan, y brenin oedd yn darged y propaganda a'r dychan signoedd yma oedd Hywel Dda, achos oedd Hywel Dda wedi talu gwrogaeth i Alfred Fawr, ac fo oedd brenin Deheubarth ar y pryd yn ddiweddarach, mi oedd yn frenin Gwynedd hefyd. Ond mae yna gysylltiad rhwng gerdd ac ymgyrch filwrol wirioneddol gan un o arweinyddion llychlynwyr dilyn, dydd o'n enw Olaf Guthridson. Nath arwain byddin o bobl o sawl rhan o Brydain yn erbyn Athelstan, a mi gollodd o'r frwydr mewn lle'r enw Brynanburg, mae'n debyg Bromber ond ymyl cael oedd fan honno. Ond mi ddoth yn ôl wedyn ar ôl i Athelstan farw, a mi enillodd o ran ogledd Lloegr amser hynny ac ymsefydlu yng Nghaer Efrog yn be oedd yn Iorfig amser hynny. Ond beth yna, mi oedd signoedd ydi dychan armes Prydain. Mae yna stori, dwi'n gwybod os di'n wir, a'i peidio ond ond mae yna stori bod Sir Thomas Parry wedi peidio a defnyddio unrhyw ddarn o armes Prydain yn The Oxford Book of Welsh Verse, am bod ti mor ymfflamuchol o wrth Saesnig. Dwi'n gwybod os di'r stori wir, ond a'i peidio. Wel rwan, da di colli llun y fama, neu na'n digwyddiad fo, mae liniadur yma ei ofn, mae o ar y ffordd i fod yn heneb cofrestedi. Ond beth yna, llun o Gruffydd ap Llywelyn. Gruffydd ap Llywelyn oedd yr unig frenin Cymreig i gontro Cymru gyfan, bob un modfad sgwar o'r wlad, a rhyw ddarnach o Loegr hefyd, mewn cyfnod o tua 20 mlynedd, chwarter canrif y buodd o'n frenin. Ac mi oedd o'n eithriadol o llwyddiannus, ond mae haneswyr at ei gilydd, hyd yn oed rhai Cymreig wedi bod yn byr angharedig efo'r hen Gruffydd ap Llywelyn, yn dweud nad oedd o'n byd ond anrheithiwr a threisiwr, na dyn ar gefn ceffyl efo creddydd a dim byd arall oedd, ond mae yna rai haneswyr wedi weddol wedi dweud bod yna elfen o wlad weini creadigol yma, ac mae'n bosib mae fo, fan hyn oedd i brif lys o oedd ffyddlan ar lan afon Cwyd oedd i brif lys o. Mae yna rei haneswyr yn credu mae fo greodd y patrwm o gantrefi ac ymydau. Mi oedd na gantrefi ac ymydau o fath yn bod ar lefel anffurfiol o'r blaen. Ond bod system o gantrefi ac ymydau, fel welwch chi o fan hyn, y cartref ydy y cymydau llun o fama, cadflogion ac yn llaen ac ymydfaen ac yn dim llaen yda ni heddiw, bod rheini wedi cael eu datblygu gan Gruffydd ap Llywelyn. Yn y 19eg ganrif, mae yna linach bwysig yn dod i frif yma yng Ngwynedd. Ac dyma chi arbais un ohonyn nhw, Gruffydd ap yma. Mi gymerodd 20 mlynedd o lewydd efo ennill ei le fel brenin Gwynedd, ond unwaith y gnath ohony, mi ddodd o'n teyrnasu'n llwyddiannu am tua 10 mlynedd ar 20. A mi oedd gen efo fardd llys o'r enw Meilir Brydydd.
A dyma sut mae Meilir Brydydd yn ddisgrifio fo i farnad i Gruffydd, pasgadur cynrain Prydain priawl. Mae'n swnio'n goblin o gegiad. Mae pasgadur yn feddwl person sydd yn pesgu, yn magu rhywbeth. Cynrain ydy brenhinoedd ac arweinyddio. Mae o'n magu arweinyddio a brenhinau. Prydain priawl. Priawl yn dod o'r gair priodor. Priodor oedd rhywun oedd â hawl cynhenid trwy etifeddiaeth, trwy waedoliaeth, hawl cyfreithiol i fod yn bennaeth ar wlad. Priodor. Mae beirdd y tywysogion a'r gogynfeydd yn llawn o defnydd yma o'r gair. Felly, rhywun oedd yn pesgu ar ei eilwy frenhinoedd priodol. Ac wrth gwrs, dau o blant niferus Gruffydd ac yma, oedd Owain Gwynedd, brenin pwerus eithriadol, a Gwenllian, y Gwenllian, y dywysoges Gwenllian, fy'n dderthyr dros y heidda yng Nghydweli, roedd hithau yn ferch iddo. Dyma chi Owain Gwynedd rwan. Owain Gwynedd eto, mae'r beirdd yn dweud bod gan efo'r dimensiwn Prydeinig yma, bod gen efo hawl naturiol, nid dros Gymru yn unig, ond dros Prydain. Roedd real politic y cyfnod, wrth gwrs, yn golygu na dim ond oedd i fewn i Gymru oedd gan enwobau o ennill gryn. Ond roedd y syniad yma bod nhw'n cynrychioli yr hen Britaniaid ac efo hawl etifeddol dros yr ynys gyfa. Roedd hwnnw'n dal yn fyw. Dyma map Cynddelw Brydydd Mawr, un o'r ddeud mwyaf toreithio y cyfnod yn sôn am Owain Gwynedd. Nid gair o gau, dim celwydd, nid gair o gau, ef gorau gwron, o fôr yd, hyd fôr i Werddon, môr yd, ydy'r North Sea, ynde? Felly reit ar draws yr ynys o'r dwyrain i'r gorllewin, fo oedd y bos, fo ddyla fo. Da ni'n cael llawer o bictiwr o beth oedd cariad at wlad ar wahân i bwer a rhyfela yng Ngherddi'r Gogynfeir. Ond mae yna un bardd sy'n mab hynna ac etifedd i fod i Owain Gwynedd, Hywel ap Owain Gwynedd, a laddwyd o fewn wythnosa i farwolaeth i dad gan ei frodyr ei hun mewn brwydr yn fan hyn ar lan afon Nodwyd ym Mhentraeth. Ac mi oedd o yn fardd ei hun. A mae wedi sgwennu nifer o gerddi, ond y pwysicaf ydy gorhoffedd Hywel ap Owain. Ac yn fan hyn, da ni cael ryw syniad o beth oedd cariad at wlad yn ei olygu iddo fo. Carad ei morfau a'i mynyddau, a'i chaer ger ei coed a'i caen gured, a dolydd ei dofr a'i dyffrynau, a'i gwyloen gwynion a'i gwym gwragedd. Dim gwragedd ydy gwynto, ydy gwym gwragedd. Hardd, gair am harddwch ydy gwym. Carad ei milwyr a'i merch, a'i meir hywe, ei choed a'i chedr a'i chyfannau, carad ei meisydd a'i fan feithion anaw. Mi myd gafas faw ffurfol. Y fan hyn mae hwn yn arceg iawn. Be mae yn feddwl ydy bod y wlad yma yn wlad lle caiff rhywun enwog, rhywun nodedig o'r ddolen llawn. A fo ei hun ydy hwnnw. Wrth gwrs, os mae o'n seleb, mae o'n ffigwr o bwys. Carad ei bywyd, braint, hywredd ydy gwroldeb, braint gwroldeb. Da chi'n dall be mi o'n dweud yma? Mae gen efo hawl ar y wlad, nid am bod o'n ei charu hi fel rhywun sy'n cerdded drwy'r wlad, ond mae fo bia hi. Mae fo ydy phennaeth hi. Y fod i harweinydd naturiol hi. Dyna mae o'n dweud y fan hyn. A'i diffaith mawrfaith a'i marianau. Felly mae'n troi pictiwr i ni o gariad at wlad drwy lygad un o dywysogion Cymru. Rhys ap Gruffydd yn y de. Rhys ap Gruffydd wedi cael cweir gen Harri'r Ail yn hyfnod Gerach Gymro, ond wedyn wedi cael ei benodi ganddo fo yn istis dros de Cymru gyd. Ac mi oedd o'n rheoli de Cymru bob pwrpas am chwarter canrif ar ôl hynny. Dyma ei fedd o yn Hyddewi ydy hwn. A dyma chi be mae Cymdelw, oedd Cymdelw yn dod gwmpas gyda'n dipyn ynddo. Cymdelw'n dweud amdano fo, teyrnged Cymru efau Cymer. Rwan, Cymru, dim Prydain,
teyrnged Cymru ef a'i cymer. Mae o'n hawlu o teyrnged o Gymru gyfan. Wel, mae'r stori'n dechrau newid yn dydi i'r addo. Dyma chi Lywelyn Fawr, nath rhoi terfyn ar y rhyfel cartra rhwng ei ewythred a dod yn unben Gwynedd erbyn diwedd y 16fed ganrif. Nes oedd rhan mwyaf o Gymru o dan ei awdurdod o naill yn uniongyrchol y tir melyn, neu trwy dalu gwrogaeth y tiroedd llwyd, y mers oedd Normanaidd oedd y gweddill. Rwan, dyma chi be mae rhai o'r beir sydd wedi sgwennu am Llywelyn Fawr yn dweud. Dyma chi Prydydd y Môr, Llywar Hap Llywelyn, Prydydd y Môr, yn dweud pen Prydain o Gyrchyn. Hynny di, o gwmpas Prydain gyfan mae o'n ben. Priawd Prydain, y priodor dros Prydain, a'i chlas dros yr ynys a'i phobl. Draig Prydain Pedryfan dros 4 ban Prydain. Rwan, yn llythrenol, doedd hynny, mae'n wir o gwbl, wrth gwrs, bod hyn efo'n awdurdod, o gwbl tu allan i Gymru. Ond, sylwch o fan hyn, Lliw Cymru derfyn diriaw. Pennaeth Cymru hyd at derfyn i thiriogau, a mi oedd hynny bron iawn yn wir. Wedyn, pan da ni'n dod at Llywelyn ap Gruffydd, Llywelyn ap Gruffydd yn cael ei alw gan Llygad Gwr na sgwennu marnad iddo fo. Llygad Gwr, wir frenin Cymru, cadar gymerddau. Does am sôn am Brydain y fan hyn, ond am Gymru pan da ni'n sôn am Llywelyn ap Gruffydd. Ac mae Dafydd Benfras, milwr a barw, gafodd ei ladd yn 1260, cyn i Llywelyn gyrraedd i Ben Llanw. Mae o wedi rhestru yn un o'i gerddi, cynnydd Llywelyn ap Gruffydd. Mae wedi rhestru'r gwahanol lefydd ar draws Cymru y bu o'r Llywelyn yn ymladd yn nhw ac yn ymladd yn llwyddiannus. Felly, mi welwch chi oddi wrth ein drwyddyn nhw i gyd, ond mi welwch chi bod wedi ymladd yn pob pen a pob cornol o Gymru dros y 2 blynedd allweddol yma, nath i wneud o yn ffigwr pwysig drwy Gymru gyfan. Ac wrth gwrs mi hawliodd o'r teitl tywysog Cymru iddo ei hun yn 1258. Mae o'n cynnwys y fro yma. Mae o'n cynnwys bro Eifionydd, y frwydr dynedfennol nath o'i ymladd, oedd yn erbyn i 2 frawd i hun ym Mryn Derwin yn 1257. Dyma chi linellau o farwnadau 2 farnad Bleddyn Fardd i Lywelyn. Colles Cymru fawr gwawr gwreiddiol. Gwr oedd dros Gymru, hi a'i henwad. Gwraw Lywelyn, gwrad o Gymro. Ymerawdwr Cymru. Dim sôn am Brydain, ond Cymru fan hyn ydy'r dimensiwn. Ac mae yna ddogfen codiaeth eithriadol o bwysig, o gyfnod Llywelyn, yn sôn am fisoedd ola Llywelyn ac am gyfweliad, am gyfarfod rhwngtho fo a John Peckham a'r Chesgob Caergaint, pan ddoth o i Wynedd i Lys Aber, dwi'n credu, Aber Carth Celyn, i drio cymodi Llywelyn a'r brenin Edward y cyntaf. A mae o'n dŵad efo cynnig o heddw. Ac yn Lladin, wrth gwrs, ac mewn Lladin greunus mae Llywelyn yn ateb y cynnig o ildio Gwynedd yn llwyr a derbyn iarllaid am 1000 blwyddyn gan Edward y cyntaf. Yn Lloegr yr oed. Wel, medda Llywelyn mewn ffordd poleit, ynde? Dyma mae o'n ei ddweud. A mae'r cyfieithiad yna gyda llaw i'r Gymraeg wedi wneud o'r Lladin gan Carnhuanawc sydd wedi wneud y cyfieithiad yna. Ac nid iawn i'r tywysog yn madael a'i etifeddiaeth a'i hynafiaeth yng Nghymru amser Brutus. Brutus yn ffigwr sydd yn dod i mewn i'r holl straeon am hynafiaeth y Brytaniaid. Brutus, un o ddisgynyddion Unias, oedd yn un o arwyr rhyfel Caergroea, y fo na sefydlu yr Brythoniaid yn Brydain, a dyna ar ôl mae Prydain wedi wenwi, dyna'r chwedl, beth bynnag, a mae o'n dal i dderbyn hynny. Beth bynnag, a derbyn tir yn Lloegr, lle byddai'n anwybodus o'r iaith a'r moesau, a'r cyfreithiau, a'r deddfau. Eto, am fod i'r tywysog, hynny di pe byddai'r tywysog,
Am fod i'r tywysog roddi'r arglwydd frenin feddiant o Eryri yn hollol, yn ddyffol ac yn heddychol, a tebir gan fod Eryri yn rhan o dywysogaeth Cymru, yr honna biau ef a'i blaenafiau dyddiau Brutus, fel y dywedoedd eisoes, ni chaniata ei gyngor iddo ymadael ar lle hwn. Oedd ei gyngor o hefyd, cheid i mynd, mae'r aros yma fo ni. Eto, pobl Eryri a ddywedant, byddai'r tywysog roddi ei rhandiroedd i'r brenin, eto ni fflygant hwy i unrhyw estron o iaith a moesau a chyfreithiau y byddant yn hollol anwybodus ohonyn nhw, oherwydd dichon y dygid hwy felly i gael thiwed parhaus a'i trin gyda chrynondeb megis y triniwyd cantrefi eraill o ddiamgylch. O dyna chi ddatganiad cwbl gadarn o genedligrwydd Cymru ynde. Ac wrth gwrs pan mae'n sôn am cantrefi eraill, y cantrefi mae'n sôn amdanyn nhw ydy'r 4 cantref yn y berddefwlad yn ogledd-ddwyrain Cymru, oedd eisoes wedi cael ei meddiannu gan y brenin 5 mlynedd yn hynt yn 1272. Wedyn oedd gyda fo dosiau oedd wedi cyflwyno yn daro ffail o'r anghyfiawnderau roedd Cymru'r 4 cantref wedi'w dioddef eisoes. Wedi Gwyn Llywelyn, wedi trasio Dicil Mary. Yn raddol, mae yna weledigaeth newydd yn dod a'r syniad bod yna ryw arwr yn mynd i ddod o rwla rhyw dro. Owain Lawgoch, Owain Glyndŵr wrth gwrs yn cael ei cyfri. Y canu bryd, y canu darogan, proffwydo dyfodiad ryw arweinydd newydd. Mae yna rhywbeth bron yn fesaianau yn y syniad yma. A dyma chi gywydd am hysbys i Owain Lawgoch, oedd yn milwr yn Ffraig drwy'r cyfnod yma. Blwyddyn i'w hon, gron gryno, i'r ddraig wen roi ffen ar ffôn, a'r ddraig goch lwybr wrth broglid a'i hamlwg fagol, a'i hymlu. Da ni'n mynd yn ôl yn dydan i chwedl Myrddin Emrys eto, a'r ddraig goch yn erlu, yn ymlu y ddraig wen. O, reit, iawn. Wedyn, does dim llawer amser mae'r amser i'n mynd yn brin fan'na iawn, dwi'n newydd gael rhybydd o fan hyn. Mae Guto'r Glyn yn canu i William Herbert o Raglan, fo a'i wraig am sydd yn cael ei darlunio fama efo'r brenin Iorcaidd Edward Fydwyr. Dwg forganwg a Gwynedd, gwna'n un o gonwy i neb. O digiau Lloegr a'i digiau Cymru a Dru yn dy raid. Hynny ydi, yn lle bod chi'n ymladd dros y brenin Iorcaidd, pan na'n i di ymladd dros Gymru, pan na'n i di ymladd dros Gymru gyfan. O dan Harri'r Seithfed, mi oedd rhai yn credu bod y darogan, bod y mab darogan wedi dod. Ond, wrth gwrs, mi oedd Harri'r Seithfed yn gweld pethau fel arall, fel oedd y gweddill o Tuduriaid. A mi nath o gomisiynu hanesydd o'r Eidal, ysgolhaig o'r enw Polydor Vergil, i sgwennu hanes teyrnas Lloegr. A mi ath hwnnw reit yn ôl i'r ffynonellau cynharaf, sef ffynonellau clasurol, Roegaidd a Rhufeinig. Ond oedd o'n wthio gwaith Nennius, ac oedd o'n wthio gwaith Sieffre o Fynwy, oedd yn cael ei dderbyn fel hanes sobor cyn y cyfnod hwn. Oedd o'n wthio fel ffuglen mewn gwirionedd, ac nid hanes derbyniol o gwbl. Oedd yn barod i dderbyn Gildas, ond oedd o ddim yn barod i dderbyn yr haneswyr diweddar. A mi fu yna ymgyrch fawr yn ei erbyn o, ar ôl i waith o gael ei gyhoeddi yng nghyfnod Harri'r Wythfed. Ac un o'r arweinyddion, un o Aberhonddu o'r enw Sir John Price, neu Sir John Price, oedd o'n swyddog i Thomas Cromwell, un o'r bobl fu am arolygu cae ym Mynachlogydd, ac fu o'n swyddog wedyn i'r Cyngor Cymru a'r Mers yn Llwydlo. Mi brynodd o briordy Aberhonddu ac mi fuodd o'n ymgartrefu yma'n gyfnod, na'n Henffordd o'n byw yn bennaf. Da ni'n gofio fo bennaf heddiw yng Nghymru, am na fo gyhoeddodd y llyfr pryntiedig cyntaf yn Gymraeg, sef yn y llyfr hwn yn 1546.
ond mi sgwennodd o lyfr Lladin ysgolhennu i'r lyfr llawer iawn mwy yn y 4 ganrif ar 15 ac yn adeiladu ar yr holl haneswyr eithriadol o bwysig oedd wedi bod o blaen. Felly, o'r Brytaniaid, o'r ddelfryd o'r hen Brydain a'r hen Brytaniaid, coll Brydain, oedd yn rhywbeth oedd llawer iawn o Gymru'n teimlo yn flin yn ei gylcho am yn agos I 1000 o flynyddoedd. Eto, erbyn cyfnod y tywysogion, mae gennych chi wladgarw a theyrngarw I Gymru fel gwlad yn datblygu. A mae hwnnw I weld yn llachar yn ateb Llywelyn ap Gruffydd i'r archesgob Peckham. A mae o weld yn y farddoniaeth o Gymru, a'r holl lenyddiaeth o Gymru, ac yn ei weld yn gymell iawn yng ngwaith Theophilus Evans, drych y prif oesau. Diolch yn fawr. I ni'n wir ddyledus yn dyn ni, I Bob, am fynd â ni trwy'r holl ddadleuon a fi ar hyd y canrifoedd yn dyfa ynglyn â natur y syniad o Gymru ac ydyn ni'n Gymru neu ydyn ni'n Brydeinwyr? Wel, I Carnhuanawc oedd yr ateb yn glir, dyn ni'n Gymru yn dyfa, ac fe wedodd, os oedd Duw wedi cosbi'r Cymru trwy ein cyfyngu ni I un gornel fach o'r ynys hon, mi nath drigarhau wrthon ni trwy ddewis yr darn prydferthaf mwyaf dymunol yn y byd. Nawr, gael arall o diolch I Bob, sef Bog. Felly, unwaith eto.